Ndizi TV Ubwansu Gusii Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV Chinka kichindi chonsi Elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire Echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley Akesimi ase namba enoti isano na ibire Inya isato isano nemo ibire Isato isano na isato isano na ibire Eyemo Elio togwikere Gose otutarire ase chiabisi chito Echuchira ase nyumba ya Brighton apartment Ejire busio bwechiro ya embassy Ekeroko gende nyakoe Ndizi TV Ubwansu Gusii Mbia mwana wabonu mwanchu muri Ndizi TV andonsi ya sobede na ni mambingi atokanya na sembeo amina sumuru wiribu Ensakia bono mambia chitarikini sana nemo mudinyu gatano kabiro mwako jirubine meron kibiri nesato karbono litigadiri tukirimo abu angie karo saba kwa ngano mwasmiro mmoja wa Robertina wikabachi kwenda sensemeria kamkunji abu angio eriko kwanira ariaringeta ba Kenya ne korbanira ko moche serikali ya Kenya kwanza korinete yangiriri bageri abena semambi yaboniga mwanji muri ndonsi asoberete ngwariga nikianda gikomi asomoro berbuensa Ensakia bona mambia litko ligenya sana datu anjere ya Thursday karoto ikatoje kana Thursday yerichiko ime ye studio anena somoro berbuensa Ensakia bona mambia mbia mwana mwanji muri ya keroko ba 90 kolitukuria Jumatatu Jumanne Jumatano anda autoikritiko dia Alhamisi ligia erinsemertina kwa bokirbuya ekiagaranya sae nero to anjire twarre nande emambia yiga mbale barenge ke bagaso butko bogima na ino bana ngarete ko mwenda murati mukake ekiagara mwakole ke bagaso butko bogima abanyagidari mbarenge safety abutuko baba abarendi mbarenge safety abutuko na ino bana ko mwenda murati mukasi ni oyo mbale barenge na nasi media ose asobotuko obogime ekiagara TV 24/7 Ngabano ko baharikania kiandigi komina inu ko batena motarara ose motara enda musundo kiasi nini kwa manyana ngakienser kiana banya botuko ngotora manyana ngikero beri tukuri alero bana dende na bokwe libagalia bene oraligeria Ensakia bona mambia ende tumaye ko genda naye mbaka omwerio ngojikora arara sini na boko manyanga kiensim igenderete asimambi yaboniga Igo manju muri enero Ndizi TV bonso musi na otori na Joshua uta kurwa sense mirinde studio na kiuna mali ogine chibi chago cheira senjera ya bene bunoroje ase screen ya yurabo na bongo ndenga kyoro chibi chejo ngarde ni go chimeseret kabisa ekiagera oyore maigali ni gale expert yokone kuna mali ogine chibi chago ikere senjera ya bene ase mambi ya boni kurwa Ndizi TV nero bwansu bomba Gusii Biamano manchu muri ya Ndizi TV ngo wakera na biamano ekero chawrete kuri Ndizi TV senjera ya aboene kila litu mambe naye kwa boka twacha kanaye ni ngo wakera biamano ikegera naye ikiona kitambo kero koirire ase omoroberio Ensakia ko bananje mpaka twakora omoroberio oyo na mange agenda dokorakana imena isko ya Gusii manchu muri ndujenya wara sense media magasete karto kachinga kejo kolende ni giringo togosio ritengo tena bono so ime yomoroberio to chaka manae na ndikora manae asemambi ya aboni abugo turaba batatu bateba bo ke baso ime yomoroberio abugo ntena ngerki korobero tukora litukira lero alnekero litukira lero dire ejiro ya daraja 2 Onyero no Gusii ngatinge ngaini kyariyo bondi kyaga chembra ke gotua oswa mwae na ndo Gusii nyakweregeria meto Gusii nyakweregeria sana mwanju muri ni maito na nyakweregeria okuboka mapema anene nkornara abantu babo teri beji hoteli meto bone baboge de barosi ya mandazi bayikiri barosi jabadi bayikiri deri chingende jaira yo macharo ira bone karoswa na bonyone ndagire ya ire igomone ba minjori diri mi mapema wakana kina bona baso ire me yumoroberio gose baso ira sike ba kyabo yakera litu naye mo seraibu naye korate mari mora chenji ora aba mo minchorimi ora aranga kimo minchorimi aba koiwa ame de mo seraibu tanya odana uchumi ya kongire ngaki uchumi ya kongase mo seraibu ikiara gasi ano ko jago seraibu likaria onya komente bitugi nando me de mo seraibu oyo iwe mine dina no gotenya tari gotenya no nyino kuri gichingo tari kuri gichingo era ninga ko akonyora biribia rigiwe gose biribia rosiwe na amominjorimi
Mete muminjori minati karitikanto kakekae ka aguja kuja credit ko no ekara sokire moserebu na kwako taka mudena na moserebu na ero konyo mabere kurwasi grandi muminjori mitari konyo iko hono imanyena aye moserebu se muminjori minande na bago kini economy yense akigo ze bino mogusi tiato be muminjori mi twasoka ende tuerigeri na ande twanyorana bindoki togochigo tumeka awja sambatuko alibosio ine Ndizi byo banso mogusi ekardona Joshua dona gotebi na inji buna kurwasen seme studio ekarna temire chi wiki jangewere kobanje bieka akubotkana na saron tita nyardika go siri mamumu abo jeni barongo yo kwen gritu kulia angio ali sensemo yari amangere ekarogana sesemeri yo gembo igo mata dia mangere dia mangere ensemeri go chekerwe to gembali no ensemeyo igo marituri angyo na lia bakale ritukale ngurusi bale omuberase gendu ritukale ro ende achi cheni barongo yinya gosira achi kwani gwalituko oria ichuma eri angyo terkisana ibere motiyota na kabere abu angyo sensemeyo na gotebiri igotayo gaiga kobatakana no bokongwa bwabwate ni linatigatonere kumusabira nyasaba bwere chinga kechi babwato bokendu nekiboke kerro sensemeyo metego sirio moibori na undu bwana sira bago sira se amadira kini go sirio moibori anene mama abeko bega asengo ngusana na ndiko magonyana go semu arenge cross nere go semu abwato bwamate bwaime amonere na bego kabere gitire kongwe ga asengo ngusana lakini lende etoko tomengora etoko chia semu ntita family mwensi asemu abeta asekermanda de kokore miroberio yojugara kida mama chen o ani gubuya abritiko liankyo asensemeyo nabali mwenzi mosireti abamino abai nawasani etukiri bagiri gotome ngora yaito gochi semore tode na tenya sanera ababwere abakonye ke mubwate obokendu obonene nyasanere bieka onde mwanya banta yora ko ebore mu boisaine onde yora kore kende asesemeyo makweye kerachi kole nyasa uri to gotigera byonse to matigera asare nero gotobwera byonsi nande otogo semeri ujasa matukare osi buna yaya na entukari tukeri montorale lakini ngakidorale torale togende kanengena orale como semertio monene tadnya sai ekina kiyo kanya sata gedena ekarora arale kore kumayo nyasaye igone baotana umefibiga fita na mwendo umeumaliza lakini ekarokora korumunya bibe nonye na maraika nigakogechigwa omaneno gechigwa ekiagera angote bana aye kwarosire enemesige mirito inchu ngotimokie igone mesige rionsi yebinya bibetu akorire nyasane ro gotubwera twasuka gotibosio na twarana na kendete gotubwera ngotina omanene no nyasaye bwa mabera ekiera akwa oxygen yabosa otari gwakanira bona mambitu abokire amadori omuya mono kubwa bali basiri buguma bwabo mwanjumurire korende neria mabera tata nande akona kuzudi ningaudgerete kwa moyo asemambi yaboniga kira kitu turano tata na ya Mungu akona kuzudi ingi Brighton yaberete moyo ingi Joshua aberete moyo ningi aberete moyo ednetora akore mirimo yae atoire asese ntoyo tata bali bararire usibali barura sobo ikubwense nigo barababe mono usenigo bakorire aya mabe akwirira bagende egitabo Kenya mukamiyaya netinga kijabo cheika ekarbaika kurwa stage ngona into barto tugarde ne na kitu tugarde na tueremi ekarome teto kwa na sama tango manjumurire ekar pasta korandia pasta dari koranderio yokwete pasta dari koranderio getondo pasta niga koranderi bali bajira matanga oba omoyo oba ogoseme ya tukeri mama kweri anaba na ya ekero monena arabugie kono yae etrombeta yae ebonsi bali banyare bakorara gosenga kiranyo na twararire nyasaye na tuture kurwase abakure ade na bono na chiri koboyi mbaire sensemeri yogotimoga ode tutwaro gosemeria asari on stokora sensei kegera nere ogotwa ebishibi tari gwanje gweito koboka bono mambia korende no gwanje kombanene buna otobokiri nande otoiro bosemia no ngaini meta ndungurara toralia bwebe botukota maiti okoro tari kabisa na kwagore jindege kwagore kinini okoro tora sensegede abe nyasaye tari kurara nyasaye korende kabisa tari koma osimonto na bugisiko gosonde na abaibimbaje skabwo baba nganga kibao kuibira grande basinya na jimeme bairana
Gikono Brighton yokaro kwana bono mambia. Hina gikingo dena to manyedina no ena barogin pa tiena bodu ka meta barogin ne ko de avare baroro. Ndama Joshua no gendo sa barogin baro. Joshua dime ina sai. To meteno sempaja pa diriska u ba tuare barasa ba dena ya Brighton ero se Joshua ero na kiwan to kora ba sinyana. Uitronya sa u oturwan ki meme jabo o ba seberani mara jinse moivere. Igore ndene do dana kartua bokire bono mambeje tumushukuru Mungu na kartua soira sekibago tokore kibagi nomoki ne chinguru. Kero meda baibago jari kerba dana moibini gago jago saria akoiba na goita. Bibionzi oikali orobena medo sokonyomba ada ko gora kabisa. O joitana no mbwiri bwago nganje moreri abwa sole risa bwabu. O tena ya tiga ngende. We kanume je bagenda. Lakini tumetiyo save mbia koreka. Kore ndo man mambi koko boga anawoda na ki. Ai mambi koko boga anawoda na kike. Umuntu wono wirida. Gwarangiri onjimbo. Korana no muntu wono tambo ketega. Umuntu koranita. Tari baratarurio muntu. Lakini takune tikende gion. Sikone sengeje. Lakini ndio sengenjo yo monene ale naye nalada naye to kwibera mwanone. Mete no nyine accident jikoba abantu kota bale bagenda. Akwa hakinya sana wiki. Ikyane jibi tutumia chigali. No bali bakonyara ji accident. Ari barababe. Kore nene jinga kishabo cheika naye ekiri otgarte moyo kokora kora kore moyo. Bota n'abantu bamino bonzi. Paretamo gaberi boermo ko banaye bono aenaye ensarimaje aenaye haramisti aenaye yani abantu kibakoroje bakoboje no ko sano eno terie bandi bagokira no bari kugamba maya badena aya onjimbojire kora irango ngora yani abantu bakobadena na bagwana ingana ebago nyora karantini moino umajumuri so ime yumoro beri buensa kya bona mambia nero Ndizi TV wansumo sina na otegere kinisano nemo mudinyo tano kaberu mwaka bijirubere nemeron kebere na isatu niko bona tekirafu yo mwaka ngoko ngonyokora togoji goikira nigo semero beri ko abangede goikirani ngo abangede no mwaka yo ngare takware ngo moyayi ngonyokora kware nginyange singonyoma kware lakini wana ukatebana ati anywa momo denyo gatatu yo gatano kaberu ikire tora korabo to kumoyo sisukuma kabisa abeki bintu bya buya onyare kokonyora ibintu buya kwatete nanko gorore kali omwaka oyo to kwa moyo nabo konyora ibintu bya buri obekera tingoisa na bintu kwatete nanko agachore nyomba bono nabo kwa agachi to kwa moyo kwatete no mwaka oyo gango graduate kwa lenge bono rene ngo graduate yo igokiro kira kinga kiyanjiro season chekeregendo time and season ya keregendo ni nanga kyoko tumeka chinza jao buya as obugima bwao mede time wasted bona ntuna Joshua etogo jaka saa 12 bono mambi to jake boni hangandi bono ngwasi yori morobere boni kana boko mina ngikyaba akujaka saa 12 mpaka chize jana chize ke 15 na ibire igo bono kirege ntonge bwate biro biyaye na dema comparance ebide ebyo biyaye ekyaro post bond ebiro mna kwaro okorege nto saa 11 ogesukuji saa 13 zeyo saa 12 kochina ense go westiri tora kora time management ya uya time is money abasongo mbade yezo bana kokonya nabantu bakoma emonto bisikurelia abantu bari successful in life abantu bari babyogire ase obugima bwabo chisa jabe ebarende demono ngora korando muroberi olio asese merinde yumuganone anena abantu bari nkonyora nali bara lire biyage kago debina saa 5 mose ino de saa 6 ni saa 6 Bwana sasa na deka 3 akodena bono chinsa jiriji anena akodebi sasa na deka 3 nimbade meroberi ne kana ode sasa kware we gato kware meroberi iko bono manje muri to mana time ya ito buya nakonya na bono njo meroberi one kurusa 2 mpaka saa 3 na akora na ringe bisero biane na ndibya meroberi ndi ogendra iko to keep time ya ito to mana time ya ito bo mundo gorara medo mundo na bono iko taraboka na babe deri ogino onye ne rio tv lakini iwe ale bona ara ile 4 hani ara ile kabisa adama dina nga yensere ngaiye ikire bono chinse jeto begete ga togoture na ndotena boka so ime yo moroberi Ensakia na kwa manyanga yere ngaiye ikire
kama yanga yebinto bire nga ye petrol yekire nga yobosibo ikire abanyari iri wali amendi kwamanya amede ngo igore na onye kwame kwarara taro ne jambe jawana njire buel jon bono je kuboka saa 6 oje kuboka saa 3 oje kurutege kuro bina mbogo jambe jana jajire ona bandore na bagomochina ya na kwagite dili bintu byo bikagenda boka mapema rate bintu byao cheka jeki abo mojo compound rana no ena so montata jete gita nayo kugende mirimo ya ibange mapema 1 2 3 tigo mondo yo konya kubona ya meda antu barba korgona ha oinya kunyorwa hande abantu bakomaidina ya oyere kama kila lituko no ene skuru ali bamete bana maidina ya mwarimu evanisi antu me evanisi ndeta ya evanisi konde mwari antu me masago umwarimu masago tatere hero goja no sasta era hal to ba shuguri no mermerio ire yani ina na ojina kwatara tu obistu medina ndemba bakwenda obisi ari babe kajigo dibasu ngorro banya gwetana na gweta otari hakitiga tokole mirimo no mukeri kwairwe manyana egasieri kwairwe ageroro omwalimu kano bariruna ngakigwa kardo bwalimu wao ekeroro munyagitari kano bariruna ngakigwa karade obunyagitari bwao ekeroro mosigari kano kariruna ngakigwa kardo bosigari bwao mermeri nde yonse okora buna torabarari na intukawe katora tobareruna na kitu akorte merimo yaito yoburari a senjera ya yobuikiran igoni entungina karto kotura bona mambio manchumole to dana to soi meyo muroberio Ensakia a senjera ya bene asemambio mimi mana mashabiki anonsi aliara sesemo yimitandao buna botame ko dina aswa sesemo ya Facebook inyore Ndizi TV News Digital ine sema ya Facebook ngakina wote yumanchumole katika nafasi ya kwanza mbele kanale bori ngagia Brighton mano gotoira bwango yi gena sesemo ya Facebook alirika Ndizi TV News Digital marita yonse ko kaboro karwa jiro mano wanyo sesemo ya Facebook ngiyokora you like you comment you share twende naye ngora karwa igira sesemo ya Facebook monjo bana bando sio tumeko chinke sana you like ikine kidoro kobeka umoino gati ne comment yo kobeka na ya bwakire inginya mesabisabi ko karantini no ande meyo moroberio kidole opongesa moroberio ko soto uchumbe yao eri nyinge kuijebe uchumbe yoko semia na uchumbe engia yoko turana mbabiro watatu ko yitebe matando mwana ro ko SMS yoko turbania yani awo chabuno molindo gete lakini ndeteta kirika baigo alimoino kwa share kwa tande moroberio Ensakia boy gontora sensemo ya YouTube aria bana Joshua begeta abu na ligete Ensakia Alhamisi na Brighton ya kabza na boto nyora abu sensemo ya mitandao Facebook Ndizi TV News Digital boy sensemo ya YouTube ondona Ndizi TV News abuna boto nyora semambi ya bonia boy go tinda tiga maiga bari banje tukuri SMS bari banje tukuri SMS biya kabisa SMS ye nambe inigere 0792192834 bari bago ndebina se TV yabo enambe inigere menete igoro setting yotara kora se TV yao enambe yira nenzake lakini nde tutarekera kora setting yeyo na gotebiri nambe inigere 0792192834 inere nambo kontomera uchumbe yago gocha studio semambi yaboniga chitimu chana cha masabiki andonzi asemoberete timu diaspora timu chini ya machi timu following na timu apana kosa ejine chitimu chana ile ngoma chumurira asimurabu chitimu chana inye timu diaspora timu apana kosa timu chini ya maji na timu following andonzi asemoberete mnakora se timu yonsi inawafuria kofia na bakirisa alta matena kabo imeyo moroberio metekerenga kyo moroberio yo mwanji muriria no siori tukoriao abora nyore kwabo ko igwete bobe abo kwabo ko nane mwete family yojo ndubade gender based violence domestic violence aria abo nyore mumana no mugaka bwakia mugaka oingonya mpaka bwakia mungino ingonya bwakia lakini bana kero kwabo kire bana mambia ya bana wazo imeyo morobe nanje na gatina ya ayonzi ngwetale ora so imeyo morobe evange ko chibosio mate kimondo dana bone bomana montora la chikoni monto ngwe minja usomuka kabemba mano monginoye osoka ote anga yugoji ambu podo gaki ga yugoji ambu surely
Kayogoja tika kugenda amete ogotama abadede no gotama enjogu komere kyobiri bono gakirende nkyo komere kyobiri utaranyore kyobiri kurebanga ayebie komanyene asemambi yabona rujina chamnyo kejire kemeronge berenye asichinso 12 jabona mambia na manga ndo korakana ime na isuya Gusii manjumaria aho bosi miro moja mbosingire tuna litukuri angyo mbero beredie asemiro berio yabo ya sabasaba ekroba koma je serikali ya Kenya kwanza bwana serikali ya Kenya kwanza bado ebunda ya rosire mwana nigo bagenda gosuguma aba Kenya asenjera embe yugo sangire bango na magori ebintu komenta ase ense ya Kenya ndorojena abarimu nigo baro beretina mbaji komento kibese kunde kroba godumanda bona mbazakira baroba orwenyiro abo ase enjera endonga wegonto chikorere omwanju muri nangaki nkige kugarana why Raila is the man to watch abantu bane ko mumajibari na haya Raila ochire uralire byage inabona ya tigari gemonto ako orabe aramente no nguru nyanza na ya Raila nini abantu abange bakokwana lakini nijiko korire lero sasa seti ni maidena lingana ndira naki ningi gera ingi gitora tena why Raila is the man to watch. Raila tara era makalia bado anaenda kusukuma serikali kwa kina ya Raila ntajikore na Raila amekuwa mtetezi wa watu abantu barode bolina orabere kago konya ensego se bado niko ba abantu bakomorana Raila tu na wewe je ayengi kwa changira sense ya Kenya none kere bintu bikwenda astray haina kintu za kere kwebol gosa ino ulio waka jingobi ekaro bintu bi na waka jingobi mete kuna watu ere jingobi joga tari kwa majino none ene jingobi joga wakana none skuru abasora bana banyora ji joga ene jingobi waka nonye na sore obole mina bobu no simeka chibano njiama ene jingobi joga waka ya kuikanaye obo muntu kurigirina ebintu ebyasinyire baadena egiasirere maade kerigiro goro osegiasirere rogoro kerigiri maade uigabwetome bono ngakirenda oka biasana manjubini no je SMS na semambi ya bonigan ko wakana mbi mena krojar tandis tibine roban sumausi se umuroberi umuti kabisa mutingu oroberi mobo kabisa bwinsa kyogutwara maigata to krende ligeri mondio esali anda tene mirore na gote Joshua utane tornere as studio semambi ya bona kwene kine mito byonzi bya gojira senjera bene amariogi amaneji bicha begeta kabisa ngikaro toira madukani kidogo Joshua natakanda aenda saa yeviro kwenda ukiniambia kama ni igomoka nda kwa na mai kwenda yeviro sawa ukiniambia nile na liba na mpesa mimi utaniambia kama ni onde ingenda yeviro gerna yuko metna wade steering yabu goko beka jigi aga buno maide nanga kigali ko gen kali dume tuba diribas Joshua buya buya sana una Joshua ndebiri abu gomoka na go mandiri no nyoro jaba se dibiao oino moroberio ogo ko ebiegwa aho okwebwera korwa sense meyo ya Safaricom niko ya letro moroberio yo gomoka na go mantiri umoroberio obwate biegwa ao egento koranye kina star ko kwena rigwa dial star 544 ash Gusii ogende ase app koruna my Safaricom app buy ago mantiri bando kuma kwebwera ebiegwa ao gwebwero lechi jibandos gwebwero lechi beso rwenyi ase umonta ochi gwebwera emilioni yamo akermo dienyo ere Gusii kiromo dienyo mondo gwebwera de shilingi milioni 1 bama dana 30 worth of prices to be won yani ebintu bye milioni yamo mbirabo omuntu abantu bakobwa inki awoganye tutarabwa kapomo bui nikije kusikia waka turina alilirio kweli ale ijuri kwa alile milioni ntafira sana karo na gotebna gendera na magana komoka na go monthly oino morobiro turina Safaricom for you safi ayo naro ndoje agenda te kro asase me ya komoka na go monthly manjo mari tikure gora sali yebiro ntwari gere tikoro ya baram na ebunda go setigere na ya kwanete akamate na ya agaki gesa njako gobogori na ko koraiga nkyo kombol uri akamate na ya barama de ebunda na kwa korire jeje ke chechek
Gorende bara mtaro jena lire ikandi alinge bosio no manne konyoro gechi una para mago manne na tara gechi gunae litukure goron to dena bono dende junge orore na ngakyo kora ebintu biao ngakyo enda mwamu ya manne tego ikera kwenda seri tukuri ala ero manjumo ritini kora enda sebu kumbaka angyo ando nyori tukuri ala ero ne Alhamisi yeri jiko kwa kiri akichacha ndani ya nyumba tutaona mambo yatenda namna gani ya seri tukuri ala ero biya kabisa rero natakatura yina ebintu mbire otakere ko take note usotakere ko birira serious usotakere ko birira yani serious ke usi serious ne ke usi boy ebintu mbire otakere ko irira serious ma serious ase obogima bwawe egente getangani twara zero respect ayuna yebiro egente getangani twara zero respect yani goika bwesike aibiye kamonyene ani no jina na odede kinna taba tikatugirore hoika bwesike ayo monyene if you have to beg someone to treat you like a decent human being rif yani muna godede no ko soromonto au turiti buya ya abu soka kurwasayo hoiko to are zero respect ekar bwesike da aibiye ka ni gogosikwa esike buna orasikwe yani respect yourself tiga ko bana hairi gol e bega kira li tukona you are just begging somebody tumba to wa desko yao uiko to desko yao umonda tena ya Joshua amejeshim Brighton anajeshim Mary anajeshim Brian anajeshim Lydia anajeshim Kemunto anajeshim Kuamboka anajeshim so you should have zero respect umede abantu batana oide sigeti awide sigeti style ya no mnyaroko yo amusbadio yo nyarebe ne sigeti mumro nyarebe ne sigeti no yana asiga asia ko ne sigeti igobono ko tuare self respect as enjira ya to konya kubwati umede karole self respect to konya kubwati na muntu amedena oyo ni motigobis atafanya kazi vilivyo ani omondo akotro ani obwate zero respect yani bwesigete ayebig no yino musubati yani abantu batena oyinyarebe ko kumochegi giolera utaona jamtema kuni abantu bako respected lakini oriondere abatena tata oyere no mubwatia no mubugere sisinge derende noro lakini ekerobate zero respect udar ko tumeka no nejibes omonda medena no nejibes tu kwegubeze ayubata maskani yao iko tuare zero respect ikine ndikitangani ete kono tia sogo mabao egento gi akabere true caras when someone shows who they are with actions no the words believe them words mean nothing actions mean everything yani true caras ingie ke minute iye minute na omondo ikamanye ekara yao unamanya na ekara ya Joshua neliye ekara ya Joshua tariye kieni usaro momwa usaro murabu yani ne tabia ye ne action yao kora njirijeje because umuntu nabara ali mangana mange mune ngonjo lakini action sijaye njio matendo yake ni mabofu umuntu akwana abwato munu sweet kabisa akokwana kabisa akodewina ngakienzere ngakyaroje ajire bruto ajire finance ajire mas jibrana jirijinde lakini action sinjio umuntu kwara character ya caras ya njirijeje is this person a true character jai uikora ire egeka tabe chameleon yani nigara ekaramorenere nigaro njimbo ekarale moino nigaro nsagara ekarara ali nigaro kanyambu uikomanya true caras chao otwa no muka komana ya yoyo na bariga action ya enero umanyuboigo egento kendo manjumori uikortuare obwanjani most will not find it and if you do appreciate it and practice patience. The one you love the most can inflict the most damage. Kole anjayo mwenyena aibika. Ina banya ni nganje Joshua, lakini Joshua obwanje ne utuwata Joshua. Litukeremo abora ngosti aso mabwana. Mwanje ine kabisa mo kwana mangana kitama ko sana ali mwasemani lakini kawe kama ino orionjora. Yoro bwanje ni obumboro. Kole anjayo aibika mwenyene. Love yourself.
Umaye gwanje no ni neighbor yao. Anje neighbor yao buna buyanje tayo mwenyene. That's what they say. Igobona wika buyanje. To gwanje yo mino buna abie kadu anje. Kama unajichukia, je, utapenda mwenzako aje? Hindu kia kane, uikotu ale trust. Joshua kidogo beka trust ya seke Gusii. Uikotu ale trust. Joshua kwa deba, eke Gusii trust. Yani, uikotu ale, oko semer tura debe. Oko semen. Uikotu ale trust. Don't willingly give it away. Make a person gain your trust. Be selective on who you give it to. Most people aren't worthy of it. Yani trust yeye kolengana no wasemi bwarero taribon shoko trust yao na boko abantu bane trust but misuse your trust igo trust yeye muna koye bwate gakitema koye twala mede amandana somebody cannot trust you mede mondo nale ora digeno anyomba surely you can't trust somebody na onyoje de ko kwania na abo kasini yao na abo moirio okoma tena turatara yani mondo to kumuige na binyomba aya na to kumutigano anyomba oma tena nkoturwani ale bindo to kumutigano na bana to kumutigano ningi no ane simi yao ojokoire nini ya turiko muige no mane garo ota to kumubogo binege kabu na turatara na wadina arosi roko madina totale bwana yani monta were de bisonzogoro tabatu na trust na mondo mete no nye no ina ba ndabanyo maine wikimoto trust dijat to dware birengere gete nayo onjimbo gakwenda alia na bekalega kemundo gakogenda na bekalega nayo wikoto trust no karwa bagira ne gasyo kogenda tuar trust na hai karna tiga family ane na nera na madina kya te ko baje bosonga kwirina botuko gogo mungaina na ayo mete ne passport ya ne ba bintu ya ne brokor kain ya no te ko pimo o te ko bima band ya te to are trust as e bintu kora wai kendo manju mare karonde ke tuko kora priority ayebie ko monyene we ko to are priority yani kendo kirio kwali bagari tangani puna bono list bia Ensakia to ate priority tangani mirobiri ne majo bwati bintu bino na haya so mabwao uiko otuare priority asoko beka time yao buya nando believe as time yao ne priority rio bega dena priority na bega de yo kwa gache nyomba ngi kya gere ntaranye kirani bironta bwati tiba siambori yani priority ri kwa yebegete oina kina yaikirani kya gara bino kwa bega de nyomba kwa gache ochiko bolega ochiko nyoma ndebina priority ndanga ndra yekirani ige yakabere no yekirani igo meaning ni choko yekirani yakabere ndanga ndo yekirani you have messed up your life egere wa dedena ngagaje ma kordo musbati ndanga ni kwa gudi priority yo kwa gaje kwa ye post bond kwa ye digire kwa re dire jemi mo bande nga yoko mobeka yani wade na ndidra priority na kwa te bedena ndiganda ga jama ko nyoma that your priority ndanga ni buya teho dena bona rende na diganda areta jemima ngo irware na boto nya kwebanga ina bore bange lakini ndo oika ote ke priority yao o serious na ndorore ngaki ogosuka gojibosyo indo kende afya yao yomobere tiga ko rumobere wa cheche emanyo mobero health yao nerie onditayo ora gokonye health yao ameda marwere na okorana wade urara imeya ned inse ya ned se imeya ned kwangire igo won do charity igo health yao yo mobero nya take serious because health yao ngo ikerebole ego otuare consequences nyingi sana ngoro nonye nabantu ko tebona yaye testange koratiga mangana yo bwanjani kwa makonyoro muntu nyore STS marwere onyoro buriri bunyamore marwere metinare okorana umuntu nkore tangare lakini tamanya afya yae tamaa ya mwili izifanye afya yao esareke nalikuwa atigera abu aseritiko liarero kia duara kwande binge sana binge sana tigaturigera nina ararito tegiriko kora kero biro byane noje byamnyokere sana asemambi ya aboni indege tanga nago te binge nina
wikutware self respect yani bwesika ibiye ko monyene nari umuntu ndaragosike esike buna oraskwe umetogo stingo sika Joshua buna jitinga sikediye ko monyene suwese wanya Joshua mazuri buna jibiye kati no go romonte ndagara buna go kwengata shwari tora deba ekene no sino ambibiti na aibona tota diko tumeka bese yao okukwere bese yao kwa kuno ene riburende yani yao de utarno ko kuramba ko barajo tazo ko sona ndende buya njeto mabero ikono go no monte ndagara egendu gya kabere tigo monta maji kara jiao turu kara jiao na ngakijire egendu ndo dana oikotware obuganjani buya anje omayo anja bande buna buya nje tabiko to gwanja monto buna to yanjedi that's the fact kwa sababu wewe sileta kisu jikate yani orenga nango ngentoro monto aibie kana to kwengenda diga to aro bwanjani igenzo ganda wikutu are trust aibie kore trust aibie kama ene na hawanda mago trust na ndi trust yeto beka sabantu bonse ogo semeriko anga ikole abora semeri bintu bien seye binge lakini mina tore semeri aetura beka trust yao aibie kama yenu maana ken trust ne ken hando semeri manene na bako nyorana kwa uchira sabe priority to dana wika orana ngendo gigo chakali tangani umade priority ne na anoene karo korosie chai nduma denki ko beke tangani obeke yakabere obeke yado obeke yakat okole chai yao wene no eno bokuma to go be ko bosi o ma ko be kamaji obe kamaji atogote obe ko bosi na le botogote obumine kabisa mbaba chindobe arafu ma ko bokuma iko bintu chi process njire ko bwatia koma wika asoda gete goika ndo kirikyo martu kwa nangena afya yao treat your body with love or with serve the consequence yani romo berodo arafu yengia ose ojugo sabo ojesa matuko alebosio Majumeli aina na tukukana yibiro asimambi yaboni gana aturigeri nga kitoko menyense oi komenyense no bongai ngiyo kira okonyense komenya matuka alinya sa ko bekerede ikyamonde yo maide matuko ale nkara menyense nobody knows no ni timanye no na domanye ni rio sabana akinya sa menda matuko nya sa menda matuko nya sa ndwanere lakini ujui ngo bona wikabwe bange ngaki ense ngakyokoba nabantu maide diga ko babuno mondo de ko menya buna hairandi kabisa udego aibuye isore de aibiye medo mondo wesore de ne chombe karo ndo someta ari agirika jamana ekaro ruale te ko sengombe ya ruale e method ndo kora kwenye ruali ko sena boko yakora isolation kwenye be ko bweli wa yukan utara ruala lende nkyo ko be kerukan te ko beka kando acha kujitenga we peke yako asokora kabe omuntu ko kwani abantu actually eno na semeremo eno ena so kole kibago kyao ekyaro murubiro bwenza kino bosemia kabo mondo go kwani abantu eya kwani mondo na taitaba amusode ya mori wakora egasi se company ya mauga ni gaga jiro kwani soja kila lituko mambia na maro kabeka kogenda omoteina see you tomorrow amusode ya se company ye asenarji machine gete jiwe shek agasoro agesie machine iri agesie abantu bagasoke gasi bakagenda Bonsby ali wajimani Mr. Njomba akaro dana yaya ngakirero temuro Grace ngakipono Grace lero atara itaga na ikamampyo ngwani no yo soka saa 6 wikari go ngwani no nyoro go soka saa 5 wikari go ngwani akirero Grace ntarara maigai ade adigara oitanana agitana anaria ajaganyona Grace inyomba nere yemo ya swete egesi kwete mirango nere karo yesiekere ko rusiko oyesieke go iko ko rusiko agaje komona kwa kwa manyana no onde maiga oriaje komotina ya Grace kira lituke karo go chemero mambia ni go ngwania na ande karo ka na marogoba kwa ngwani bono lero tinda nyora maigao yo kwaheri nakina tebana ya na bora bema igisingi gya konyoli ingyoje gya konyi to muswadi yo Njomba na maigoka yana just yama because agasta ko debuga so muswadi ya so yata ne fridge
Fridge omete igoika ekuomi. Igo bono korama yandonsi asobera to mwanjumurire. Tiga ko bana nyage tiara buna bono odarajali ande na bono mungna ge to mobe kabisa yani ere ori muntu ni na madina yansukira kabaga ke gombe ge bia sibiane chindobo chindobo keidat ngikiaba chindobo akurda chindobo ago ke abantu ba odindia kabisa ari mpaka abantu ba kumina ninkeke osekekale. Igo mwanjumurire andonsi azore wewe tenda mema nenda sako. Ense yesizi wote ni kabitaji. Ayo na yebiro asimambi yaboni twenda sensema ya jek yake ondara nambari baso imi umurobiri bwensa kebona mambia kango jakra sensemo ya Ndizi News Digital ina sensemo ya Facebook mbia sana anala wandera Brighton kaibona mangana hoja gwaru sana ya emiaka rende yara chire nando buno bosemia buanya bende kuruga garenda godana ya we gatotse mani ewe gatote bana aye birona araria me de biro bimbiroro lakingo deina ensani ge kwenda clockwise tenda ko debia euro dwenyabo karonda ge dende ubwere 10,000 ayonzi nande ningo de na tuwa dirwenyi na banando la ngumi sana korende genda sense me yari bana mpeso mwanjumulia abwere 10,000 asinjira ya bene bona mambia igendo korangena dibane mpesa business number beka 88090 karokwa bekire boigo mpaka tena amount irenga shilingi 100 ngeka kitinda kwa teo beke ani obeke 200 obeke 300 obeke 1000 nimekwambia weka shilingi ngapi nimekwambia weka shilingi ngapi 100 peke yake abuna sense me amount account name beka Ndizi bode process ina na kwa bidigo send bone kanto ke determine ko bwa kwa mwanjumurire chintunde jiro abeke jinyinge eke redrego korwali machine yo kora tari njengo kora ni machine yo kora enyore na yano nchombo beka chintunde jinyinge nero kora rigwo mubui asemambi yabone ebwire 10,000 asemambi yabone ga anekero ogima bokongete pa obogima bokongete pa igo eroberi webwere chinge jiro 10 mbia sana Tatu kwa nala soma SMS jina simambi yabone jirma tomira sesutria simambi yaboniga nara ukombona Brighton gaki na yaboli na inje maede you should have confidence on you we go to trust we go to have we kabwe to read buya akabisa tegwe chaya buite ya moyo buitome osuke ojibosio erinde osuke nyasaye nere aokonye asemrobe Mungu asaidia mtu ambaye ajisaidi abu that's the fact ikiagera neri nyasaye inchange attitude ya ora change meda ndombare amonda kubona akire nga kyo mwana ya ngente akabate miaka ani muntu ikanga kete ori side na bana ngo ngentani bantu na akinya saa tare ko morora mabere akinya sae na che kubwate ngo nyasaye meda na tumida mareka wate na hayo mwana one onchoreria akoraiga lakini na go kwene na go kore joyce ya embe bado utakufa Tiangena se SMS bere ndiso mega ge karondo jimwa itomira karondo jina jana jigira kemeronge nena isano ibere asinsa ikomi na ibere na odebuna chinsa ensani ge kwenda clockwise ise kwenda anti clockwise igo ya sarikira nense kro onye begete risasi alia liere nigigoten igo ise goja buna to kuri arisina ni risasi liere oise ko bana no muntu na ya risasi lia oliere ta sobongo bwao oise gojo ri so tayo muntu na ndigen sanga byabera adena jabe sasta na reka tatu kumbense ya tenene kare ayin jengo tengi kya grana kwana madure diure jare adena kuronya jiji secondary school ke mera ward boga tudu ba masaba no alime yumurori matyanyo mondo listening nero yo adena no badna honor donya Doris Aburi matyanyo mondo adena kurwa hotel ya buga ndoje bwa kire bu yabi Dore komo buna botambe adamati na mama Agnes Miyenda, Daddy Richard Miyenda na sister Irene, Rinet Nyanjama, Mel Ann na mumro mwabo Brian na mumro mwabo Samuel Brian baba Mary Menga, Mura Menga, Kaiza Oyira, Dinea Oyeyo, Sarome Kamundo Onyoni, Douglas Yogega, Simekanyanga, Antengnese Aburi, na manya amona abange ntanyara gosoma Makori adana omonene tigabe na mosabikionsi
B baso ime yomuroberi safi fansi keri adana abwakire Brighton na saa kura aigaro ngai na abokire buya aba iga babo bagende ikibago mama omonto Eunice Kemunto Anziria Mokeira Elvin mama Kasheira Ironic Sagini Nyangaresi Edina Okinyi Dismas amona abange sana abu fanskeri kwa ligire sariye birotingo bakora kurende ote babuna engora yawo gochi se sarontita pore baba no tole amo boigo controlansu ya area se irondi village mwantarige family asogo sira kwa ango ya ye tari total okore tori tukori alero na kweni wali mambia nyasa diga abae oboremu embia sana fans keri aso to mengora yao oji ase family ontita amo nenseme yo ya gochi montarige village aso siri ango yago Dolphin Morha then good morning akabeke mochi about then President Joshua. It's another new bright day. The Lord has been so gracious to us. With you we wish you a lovely day and be blessed beyond. I am with you watching and listening until the end. Yes, and Dolphin usonge ukisonga utanikosea. Ukisonga ututukosea na Joshua kiara usigosuka angia mashabiki ya skere kiara na Ensakia. Bona mambia. Ocharu William out there watching in from Sensi Kisii. Fikito moda wadena kuru Nairobi West aiga tinanya komoja B goika aliabu mondo na mwachage family pategereze buya kabisa hadi tamati safi nandi nero yinari yedeno ali miyomorobe daktari na joke wadena kuru Itibo City Kisii County niko ndani tuned in pamoja safi. Haron Martin wadena Mugonga Kisii niko ndani safi. Daktari Nere Joke adena korua hii nimesoma nifanye mejirudia Edwin Omenga korua Kajiado Brighton watching live Brighton biamono Makindu getuma adena morning Kisii and Nyamira korua Kisumu wa kire buya Bismarck Mukwa adena protector Bismarck Mukwa korua Kisii gatembenu bia niko ndani na my beloved wife bade no murgyo ye Sharon mwana ye mumra Eugene na atatu mwabo ateka badena wakondani hadi tamati. Usibanduke jamani. Ukibanduka utaniacha peke yangu. Sitaki nibaki peke yangu. Gendera kwa ime yomoroberio. Nara ukarodana Junitae Jackson. Oyo nerende okwiboroku ya kwa Jackson Makori osinde na mongina Saro Makori adano wali me yomoroberio kurwali Arizona sister. Mbia mwana kero endete utubwati ya semambi ya poni adana I enjoy watching you. Good job. Mbia mwana sister yane musuwa dirende na kero urite mokokoti ya kwa muma buya sana akabisa rende no maidena mfandango jananyo Joshua nerengo kyakunywa yokora bune meroberi nde yokora intune ba sasta yabutuko intuna boto konyesiba ali go musubadi kora bune meremenda yokora rende abu asinjira bene na Joshua rende torre na kitokora Claudia nyakesha na good morning no ali me yomoroberio aberiki irera na kurwa igonga Orolio Joshua dina kuiwa Albert Kirera korwa igonga bomariba tuned in hadi mwisho Junito Jackson ga kitebi sara pole sana Junito Jackson agodebi sara na pole asoko siri mamumu abo no tole amo mbia sana karomanda de tomaji uchumbe cheino bari mashabiki aliana to de vento soe maga ye tent igoro yomoroberio mambia na botoko ya kwana asetendi to magega biamara sana manda tutomaje semester na semambia boniga ekaramo gondina akika mukonami atsumuroberi Ensakia bona mambi enjini gonko goke karonu cha mashabikiane ao de wakondani ya omoroberio buya sana bwakire seminto 1% Thomas Mundi bakire kuruma jo kerongoroli no mwanjio ye Beatrice Nyasaye atoire libagarinde tigatomo bake na komotoya tumusifu bwana asali atoire bagiri Nicolas Yogega agodana mbekera gotera mokoro monene iyo tawekea kesho wasabire sana utawekea kesho Boniface Agostino adana kuruma genje mpaka ekenyorokia Nyagenge nonde ime na my wife Jennifer Murugi Isayo Nkiri adana good morning no ali miyomoroberio Fanskeri na ereno ali kurwa senzeme ya Rongai Sabron Soro kosa adana kurwa ayora South Mugirango na onde bunabotambe ime Ensakia Chanti nyanchama adana good morning mpaka omoerio
Susan Dirmagwai tawatena good morning from Kituma Sabatundi na mamu mwaba Esther kwambuka na tatu mwaba Jeremia Omwenga ba tena no bali me yumurobelio atena ngene ya Grace Oboiko MBC numugati James Matena amana bandi baba yobesho beshae baso ime yumurobelio yobesho beshae they already connected in Kamakawa aigati nyanya komoja B mbanya komoja B na ninda idio moja nkyo komoja rensa akigaki surely nkiora amajere Ensakia dada sijibasujire Joshua arabu Brighton arabu nkiora amajere Ensakia ekana nere grocery tukuriao asemambia abene etekerenga geito into mwanju muriri abuno ndigereti abo no grocery tukuriao dakota ina ali agendrete unabona kote dina maambia morobe no roberi saba Raila Morodinga Karonso Musyoka Martha Karua George Wajakoya Mwangi wa Iria Eugene Wamarwa amana abande baro bere mambi wataongelea Kenya na gaitoska kwa jibosio kolengana na mabasi mira umachikira bako mu serikali ya Kenya kwanza ngoko devini kya bantu bakari ko demand na parliament enengo yabo ko devini ngaki Mackenzie ekesi kya ikari ko gendere karo mukaya nyaraga kubwato kune bond yali abantu badina bono tata kire kubwato ko ngo devini onsi na abe ase amagasedi boniga ase county ya Kisii public service board nerongo ko na tudurira manganaya wewe katuturi na haya gavana county ya Kisii Zimbabwe uraradi no akara nseme ya China abantu mareta ko mojina ngia chokora na ba msie bani pono ga kia ya onzi kayora nyanyore na tari Ensakia ande da yoma asomoro vo krosali tuko ate mande onzi bi lakini toko nyoraya igaura nyanyona kiko dina moshabiki andonsi asole tune Ndizi TV anina semambia kwaligiria mangana Ensakia nako devina narari arona kurusira litukuriao buna kwaboka na komosia injebono konjore oboke no korie maitwa dena leri nabogera komosia bindo byangire sana emiaka yane ya magari karwa ajino ne sabali kwa kanyore kamilion ikarugweda bosia wate sabali ni kalengia sana ome dentro bajina keranga kinkari kwe yaki sana igare rankuri rande keriero eke baganya making kuri dore ekeriero dembi arengo kurukare kurukare nino jembusurengia engia dena kurabonchari bomwanja nikondani na honorable Doris Donya totabuli na momanyi Ben biesana sabari mwenda takoba ime yumuro beribwensa abu ya kabisa litukuri Alhamisi tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2023 mwaka ndio kwa mnyakamano bona ayerera bintu biri kwa bitu na priority na ayora na jiachire mondora mboretiga gati ya okunyoma ni nyumba ni gari ngento kitakiriko chegetangani oino mondo mbore diaria gandena rende nyabenda ni miaka yao kwa arajire kabisa agandena okunyoma ni nyumba ni gari ingota keire ora first priority ayo manjuba ninkere kiego ta roje kera ayo first priority enabogonte byabwa gwetera sinambe iroje na gati enyomba egari no mosubati kunyoma ingiota kerege chegetangani njego ta kujibosio ngakinando mondo yajitaka ngobo semia agandena ingiota kere kwa first priority abina ngonte bya ngojira ko te onginyori lakini korante bina ayo roje manjuba ria omosubati te kunyoma ne nyomba ne gari ngendo kitakere kora first priority ngerege enyomba egari no musubati takete kunyoma okora nyoma ko gari okora nyoma kwa gari okwaga gore gari ogore gari bonyome ngerege kaya nabo ngerege gwetera sinamba ira screen ya wasemambi ya aboninga safi kabisa na raudana ni nyatundo wa Liambase. I greet all staff wote wa shule security my wife Judy Mama Rejo na watoto nitakuwa kazi Jumatatu my staffs nimepona ayagara darende na ubwenire na kale kazi tukira Jumatatu yonya tundo ku Liambase area lakini okwa ni staff yonsi school ya Liambase secondary school security officers no murugyo ya Judy adarende Mama Rejo na bana baye obasogeire asemambi ya boninga safi kabisa nyabuto mose na mirisi tuko ndani kama kawaida Jojo magana karama kongusano mondana kombona Brighton nderongie gekwaria okare kwa muma kabisa bona gakinga kinda ira neri
Nyasaye intori kuri kende Nyasaye agaruka mbona rero Brighton ngaki yeke kwari okwa muma kabisa gaiga okarukonye gari jiufa nyomba gaiga Nyasaye kende ngiyo bana Nyasaye totigere dinero gotwa jinguru umete jinguru eji Nyasaye twete umete ngakingo ikere otatwara jinguru eji umete ba dana ki vanya kazi ungaribo na ujana ukore kazi yao ne jinguru karoro Musaye kabisa ngakingo ikere bana utari konyarana anona gosoka ujisigo egasi ne ngongu sana umaide na noene bunga tabera alia abuna noene karo orta bana karore ne chinguru habana abuni go ba ka chinsara umede sara no mede na chinsara ngakijire ego demo konya go age demo chinguru jojo konya go that's the fact ino konya we kamia katadi no nande sikuisi miaka kare ko era bwango e kare go charara ego mede tote nini asore ego wano kwa mumoko ngoli na chinguru njiro jinjirora makun makendo getuma awdeba enyomba ondomeire ujumbe yae ekanabori ari nagi gadie nyomba enyoma ne gari injota geriko tangana makino getuma otomirabu nitazisoma baadaye kwani na nabo kontomera ujumbe yao 0792192834 kuna gatie nyomo ne gari ne nyomba ingoroje ora first priority bado utatuma ujumbe yako kupitia hapo. Naona sasa meyo ye mitandao asemambi ya aboniga. Aya. Morning Brighton na Joshua, it's a wonderful day. Nyasa tuanjeire tuaroredi tukorigia emambi ngia sa masabiki onsi Ensakia kurwa Nyangongo Junction were represented. Oyo gemso motangi. Timedio so mwana chuina jeze skuru turante abia lakini konyi weda utaniandikia ontaino mwana jeze skuru seno ariskap. Ndebi Sophie aro Kristinda korra engineer Vincent Mainatinda korra Azimina Dudinda korra aro Kristinda korra Kefa dinda korra kurujinsa majage sima abange mparenta aragaiga abume dentimu hapana kosa tinjimu ya jini ya maji dini konya konye bori kiara warabno pale yo timu hapana kosa tinda barra timu zose mwa chenjiri nande ka kingo ko bari baga aro Chris mo chenji ko ji timu ende ngete we katora asaini zana panongoro timu hapana kosa ota timu following usota timu diaspora biasana iko genda ko ntomera ujumbe ya semambia boniga nitasoma baadaye jo ninzojisanya tundo au deba mazongo from Majakos count Nairobi CBD savi nino yesemezi jire ribori erito achanga mukire bono mamyando baote ana lende na gatie nyomba enyomo ni gari ningi ayora achakire ntomere ujumbe yao gwetera sinambe ya 0792192834 asimambi yabona ndo nyima ndo jitoma gwetera hapa sasa mimi mitandao nitasoma baadaye asimambi yabona Joshua ningende kwa moka kidogo ama tufanyaje tuende kwa moka kidogo na safi na boto kwa rabone mejende kwa kiara kwa toko na Joshua mede na ki Joshua na nje mede yo totebe ekene no ene kro ala semirm weno nyono ne principal ne deputy bakirane nabo mangana ka bono ntura Joshua ka to coordinate kabisa ali to tena Joshua ndena bono genda ko moka najira bana ko moka nago mantili oino morobiro letu na Safaricom asebiewa biro abantu bakwebera yebwere biewa awo kurwase ensemeyo ya go moka nago mantili ase omubuya ochikwebwere milioni yamo kira omotien nino jina 30 million worth of prizes to be won yani ndombire anga 30 million jibese Jones bi biewa awambira abukurwase omurobero yo egara ko dial star 544 arafu kama kubeka my Safaricom app baya go mandir bando enonyare go kwebwera jishiringi cho biewa jibando sinjiro kwebwera ngwebwerole ebintu biewa ebarigete igabu bunoka ndasi process yo manjumurira yenero kwaleteri numero berio Safaricom for you biasana iyo go moka na go mandiri biasana manjumurira ndojina njina arate mirgo kwana ange enseya mongima nanjina rata mirgo tioroka igara jinguru jirende ngakiokora rendasma abona takatora nda sense mirinde umutumo korene ko konyeruna show nega ndreta sense miri ya Gusii stadium alia SK showground ne alia na ko takete minte bingena roja na yeta linkara eta garorende na apole miboito
mbororo kabisa na itetaria kartwara gwetera bangwana gitaba batataria karane bintu biko bango buye kabisa karana prison se abasibwa bali babekiraria ebakale kworoshye binte bitindi sana igitanda kerosi aria kongwe keroge tekerosi aria mpaka kingi muswati ara ikaranze ngakumina kumbe bintu korosi gwire biesa karana no twara kalimaga ke nabogo kare gwe nabogo simeke bintu bya ubuya ari ngarana tata Kenya yenende na nindu toraba siereri ngarana aya ebintu naye bana tara ali esho alia awerorere bintu ao naboko erora na kirende sho yegendrete asinjira ya bene asimambi ya boniga ebitango igurubire naboko enda dende na ebwerode sho iyo ngikero yororo mangana agriculture mangana yebintu ao asense meno na bana naboko bayira naro jibaras cyajira ali meto muntu naro utanya gorora baras utanya ko ni baras naboko iro mwana neranya ka gwenjoi ali ni baras ndojira cyara cyijira kanye ase ense ya bona mambia tinga jiringora enda so mutumbo ko sinini ndasiba maje akinyo ningo politiga katiye gari nenyomo na ega nenyomba ingere giyo ta gidujagara onyoma maiko oregari oso oregari maiko agaje bwagaje onyome maiko oregari bono nakina bori majumena ayurojena ingere gitagere kwa fast priority nenyomo egari nenyomba usinenyomba egari enyomba egari bona wonte abia kwangane kerengeri kia semambi ya boni ine rondi Steve Bonsmousi Joshua kasi kwako alafu tutarudi baadaye ngoira sasemo ya magazeti. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kuwabekire simu yao ime twaichanire kuralia hugukwa kwa Jen Barongo Ontita kurwe kenyoro kia Busunya Mangere sub location bo chichache location Gucha sub county county ya Kisii nigale mwana onyagusira James Gesimba nomongina Faustina Nyambeki na nyagusira Agnes Ondieki nigaro mongina o Evans Ontita Ogendi nigale ngina nyagusira Justin Migosi, Samson Oroswa, Divina Mora, Evelyn Vikoro, Geoffrey Onyancha, Sara Nyarangi Ontita, kurwa Ndizi TV, na boigo Chris Oyunge. Mosubati umwabo Marita, nyagusira Orina, Charles, Paul, Keremensia, Joyce, Kemunto, Ruth, na banda bange. Niga nyuamire gochia somuchie, onyagusira Sefania Ogendi na nyagusira Yunes Mura nigale Kamatia Onsare Omare nyagusira Esther Elmelda nyagusira Mary na banda bange ingina koro Eunice Shali Ubara Ambrose Orioki Michelle Barongo Gifton Ciara Jaden Hayden na Stephanie ingina Biara Rose Ongesa Ngala Lydia Karikari na Esther ugo sangiriria ni gukora vegetarikinye cy'umutinyo wa 52 umwaka w'ikirubwibere na 2023 nigo moberoye urarusi wenkendu yenye gitari ya hema ritukuri Alhamisi kitariki 5 cy'umutinyo wa 52 umwaka oyo ugo sabirwa na koenigwa ni kitariki 52 cy'umutinyo wa 52 umwaka oyo aria senka yaye ya Busunya Mangere sub location bo chichache location Gucha sub county county
kaunti ya Kisii. Ase bali bonsi bakirwe no gusirelirwa n'oyo mwabo anene mono Sara Nyarangi Ontita bwegeteseni kia Ndizi TV nigo twarure engora yaito. Alright, asante sana mwanchu muri wono Ndizi TV asumuru wichinge kirutu kolia robuna botambe tiyankwari bisanga mange tokuwa na mange abatangoro kwatereka buna ige tinginye kingai kiriyo bondi kyagache muri gotwaga sayo mwaye embura kiye gotwaga sayo mwaye Tingigikero cy'umugusi no murobyo bw'igikoro cy'umugusi uyuri nekirenga ikigukumanya chimbwe cy'umugusi chinyenjo chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga rienga kiriga yarengo mwana igaro bwe ba matengi mago kwa kanyoru ase cyombe kya risiriye gosine ndagara yabande ombonto de bwensi nonya no omwama to yawo kobeke ibo iga amate yarenga kurinda omwana bako mwana okina muraria Vincent Onyanja nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo kunyoria kugosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho museri irieta rinda goroku nyakiaye no muntu orego koregas ne chinguru chiaye arosie ndagera yaye na ndari ndagera yaye enugutenene ebwate bisaku byose tubya ulimwengo engima yekoroku ekoroku tuwara gotebanga nengiya nyindigetie nyemanye nengiya enuguteyo ekero goteba abasungu abayindi twari tariki nere kira rituku lia Alhamisi chinsa ibiri chabutuko na boigo moiroro rituku ria Juma chinsa isano nimo chia mugaso Kwa mara nyingine, club ya Cindy's Villa inayopatikana Embassy katika barabara ya Kisii kuelekea Oyugis inakuletea tumbuizo kubwa kweli kweli na DJ Darius, Ambassador de la Rumba. Habari muipate rumba ya Busongo. Tarehe 8 Julai ndani ya Cindy's Villa pale Nyamataro Kisii. DJ Darius live, Ambassador de la Rumba tutakuwa na jajia mjengoni. Of course kiingilio ni bure kabisa. Tarehe 8 mwezi huu wa 7 kuanzia jioni hadi asubuhi. Kiingilio ni bure bilashi. Njoo tuburudike kwa rumba kalikali, rumba moto kweli, rumba babu kubwa. Kumbuka, Cindy's Villa is the home of entertainment. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Biamono umwanjumuri banekirane takabai meyumuro berpuensa kewon mambia tore kurasen samende iyo yestuye karoto iranire nanda sentundende ya akabere karonta jokero extense maya magaseti korende ayonde akargonte bigaiga nereso bikim mutangi awonte na aya mwana jedi kore school yes she reported on Tuesday Muizonde and please give us with our Ensakia fund direction to our sister Sarah. Lastly, you need to build one thing and then so me sense media in the body in Taranda sense mo Yamagaseti and Nabona Gati Yenyumba Kunyoma na Nigal into the Gergori. Korengana Sofia Debana, you need to build before marriage. Yani Bwagaje Utara Nyoma. Hii maisha ya kuishi na parents na kamat in the same house tumekata. Era darina ni rebu yabuaga ache omwaikoto muspat na ndomakora tegali iyo ndio yinsu byo kargote baba igo asimambi yaboni ende wonge karengere kyaye witira sinambi ya 0792 192 ina ayoro ngera the ngera first priority enyoma gose negali Naso meje SMS birisa dogo ga maye ko endra
asenseme iyo ende ya magazeti boigo nindo chega igambara abatumire ujumbe yabo nikifika huko no egendete kwenye kuigora sinini bado imefungua karongo ikororo nigo ngaroche yule mmoja au deba nyumba ndio kila kitu ukiwa mtaishi wapi era tena uikocha kile nyumba wako nyumba lene ngaimoji kuchakera yo wana rende na tata kitimo chiko menyasaiga mandara kwa tena tegatora nyomutu rende lakini batena nina inyomba nengia ngali ni ya mwisho yani gali tigebe yo moyo oyo akorokuna nere yule mmoja nindo jega iga akorokuna imecharara but imerudi ya charari kabisa kero makindu getuma na re yao Teira Mogusu and do south and now me watching live nobody back live from Dandani Kisii Machoge charge Machoge Borabu njiri jarara jirja to muga dolphin dolphin morao te bana ukitaka kuoa rasma ukue na nyumba ka auna rasma ujenge ndio urete bibi then other things comes afterwards safi oinere orure uchumbe yaye asemambi yabone nade uchumbe yanere mondana rutometega iga ote banere na enyo monere takire kwani ena ndene nyomba omakorire libinde ngonyirire linde ase bono mambi ogenda utomera uchumbe ino kwenye rorande asemambi yaboninga nara ote bana hi Brighton I'm there but tooth problem oyo norori oyo Chris oyo aro Chris ote bana ali miyomoroberi kurubugo serura ganga kolende korane lino lya mochandire aro Chris yenda oro munyagitali aro renga kyao kokonya elino lende ndiko atia maite bono elino ne license nande botuko nalio konyorana Aaron Martin korumagonga Kisii ni kondani botuko mete karurwarte nalio konyorana karurwarte botuko ebo tambea igerdo ko tarunonde ebono wati ko rakiri mugasaro ngonyorora ndo makoseka none nyoni nguguri chikobuga none bindu ngembeo chindage ngweta jire ora ase informant gete yamba baso lakini botuko ay karurwarte utacho ujui aliyo kumanyense aliyo kuona ekengari ko kwakira chingaki twenda sense me magazeti asitukura lero ekarombati gazeti ya Daily Nation gazeti ya The Standard gazeti ya Daily Nation ditukura lero ni gechara kianda gikomi nigo ekangete amangana aye korende kikubali bado tutaisoma ndoje na nkwanche kale aja nione kama itafungua kero ndoje na inakata kidogo but aja ni jaribu tiancha kile gazeti ya The Standard kero ndoje ya Nation and the content la nux kidogo but ikifungua bado nitaisoma ni ngomba gazeti ya The Standard ya Nation ikifungua tuendelea na nyinyi bechi ndangani azi gazeti ya The Standard yemerekedemna abari mbono nigo bakare gosaba osenigo bakare go demand shilingi 20 nigo bakare demand 20,000 jobs up for clubs nigo bakare demand 20,000 jobs abdu bona karo bakare dana karo mura ibwenza nyaraka ukwana igoro yabari mgo chikomento ngeri yabo bono nigo aba bwatani bejisemi anena sekyombe kianat na kubet bakare ko amna bono nejinga kijira batakire ba guribaga lyaburi yabene baende baikaranse na Teacher Service Commission bakwande ku review kwabo wa CPA korengana barobono nejinga kibago jiko kwana ni gago chekere serikali ya nyaragi kora na 45 billion nigo chabekwa asego jiko kinie birengo bimesara yaba kuri mino serikali eye ko include teachers asebono union tia bodi na ya bono wega tuikaranze na ekyombe kiko likaba mtura kwanira amangana aito are amaya igoro yobokore bwetu korengana na koniso oyore North Kenya National Union of Teachers Secretary General adana bono ni gotore no mogoko no muraibwense ekranyara ka okwana igoro ya oko likabalimu na ogo kwanda ingana yabalimu nima debuna oigadoji kwene kibuna twa kinirie amangana CBA yaito yo mwaka 2021 to 2025 oingo ni soyu asensema yaye kubet Secretary General inareta to edi akubata ni robato metego chiasi kumekiriki ko likabalimu Teacher Service Commission karato merde secretary na semasharia ani kakarotana in right of the president's pronunciation karanya komeki mangana yo ni gotoko sabana bono
ikatutware a meeting urgent ne kiombe ya TSC eri netunyarwo kwanira amangana abere atatu ningi tibese jibekera 20000 jibekero junior secondary school jibese njira na bwe somera usina bwo to yo soma se beji ya gati ya kane tumanyana ali airoberto asinjira ya bene bwega sika sedi yentanga ni nembergete na ki omobunge ogitu east anyalde gako mwatioroe omo bisoyo mokuru asike kiombegeria Kenya Power akia Kenya Power ekaraje da senseme yokorende nigo kono muri kwesedi ngamuri gidina ekero omobungo yakorete ngane iyo nabwatetwe nabegetu byara kore abakenya bange nigo abantu basemedina nkomojibare ngomobungo iyo kore nigo yarokana yachire maminja ekera abantu abange bakwe murunganiro bokorari bwa Kenya Power abantu badena yaya nigo abantu bakomente biri abantu abumbe bangedi abantu bakenya Power mpari ko tokora bia pone karondo jena pone ground nigo ya simina nigo kere hostile oja sababisa bari bagokora emiremo ase company ya Kenya Power ase beji yendanga ni bego ni murgrede adoji kanyora ase beji komi exceeding stay yani ingi kekogera tuma Raila ale osasa munwe kanyamari bali gidena why Raila is still the man to watch ninge kogera Raila ale omondo tagere korgere mono Ruto nabo watani bae batamire sana korigi chinjera choko muninta Raila magoro lakini bado Raila nigaendete koba strong kabisa batemire korigi enjera yoko mmeki Raila aende retire kurwa sasa mangana gi siasa lakini bado Raila nigaendete koba omokong pabune mamba no marambai bune simba ayundo yunyariri asebeje komi gaseti ne ya the standard acha nijaribu nione kama gaseti yangu ya Nation imefungua nindo je gaiga asebeje yegoire yawana court deals Ruto pro on new taxes ikambiro ni okendete gukwanira igoro ye finance bill ekerondo je bono unyuruna senator Kiomtata na nyaraga kwenda ase court yekarago yabona ekigambiro kinyarege ko gegwake bikeboko ibra ase gwitera MD yabo ose managing director Daniel Kipto asoko genda maminja neri jiko gosene kambiro karabate na parate ni yake igoro implementation of a finance bill ose finance act wana ni gondo jona kodi ni gobona ekare kwena kuna na ki bako konya ba Kenya korwa se udume yo anene karbono Ruto akargo chikonyo nando wa kwa konde ani gago jana the high court ni gobona ye extended orders yogo bro kama ngana implementation of the finance act 2023 asama tukatano harebosio imuvi ya rekenebuna ngochire kora konya ke taskman ose omondori wa kanebango asinjira erebosio kerobono mutata kargo borina ibra boss oyole Daniel Kipto ayiriwe tambakero kwa maminja leri chiko ose kwa maminja ne kambiro nindo jina ase beje boygo nemrekete ne kyombegia Citizen Services Teacher Service Commission ni bono kyara liri amabage meronkebere ama ya oji ase intern teachers ase jiskur jobroso na junior secondary school safi ayuna rondo je abarire abuo karonko sukago jibosyo asinini digererina ekenyorongera village mons the one we roast ekenyorongera gekale kolera anga abantu 1 2 3 4 5 1 2 3 4 abantu 20 abasiri obogi makuru ekenyorekemo kubatakana basukana uri okorekanete sense meri ya rondian enambe nyingi nigo ya sede sense meyo ndo jina nguru ekenyorekemo bali gina a village mons the ones we roast ekenyorekemo nabakasire tyanga abantu 15 kubatakana numbasukana okorekata sense meri ya arondian mangana makongu sana korwase ekenyorekyo ngujirugure ni manye ngenyorekyo kero kigare korera sana ikyagara ko siria abantu abo ase kenyoro abantu abo na mangana makongu sana ekero go siria abantu abo abange basete kubatakana numbasukana yo bwe ebara nindo jega igasi gaseti igane mregedena omo wasiri bobo rendi boime kidura kindigi ni gadene serikali
nigo etagete kwenda kurwania ubusaga nene boli bokoletwa n'aba Al-Shabaab kurwasi kinsemo awo korengana ne serikali nigo bono yetaraire bitambukiro byogo jigwe gosieka Kenya Somali border ikero ndoje na lingane ndiareta mirobe ndiareta ugosukwa na sense ya Kenya ikera abande bamachibuna uko urugwe border osoro beberori rwe border nero yerero bosaga niko korekana mono asense ya Kenya boigo nindo chegana godin who fake rescue of girl he divide yongo jidoro nyeri gochi imemono asiga seti yo ya test standard the nation manjumuria gasidi ya the nation yangira na asiga seti ya test standard ngoire asebeji ya kabere ekerondoje emorketina bono nigo ebikone bigendete kwenekiwa igoro ya ekina kerikia Mackenzie ekero bono ekero Mr. Depends of Mackenzie's claim to Shakora Forest Land. Nindo jina a company claim to own the Jakama Flange. As denied ekorana a company yamo yo ya oneti ensemo yamo ya anseme ya Shakora bono nigo ya kanena eroteno teo nedikinga kendo yonsi ojase Mackenzie Paul Mackenzie ayo na boga soma se beji ya kabere boigo se beji sa manganari ya court go extend ya mangana finance act ni gono ya sukirgo ji se weekend karono na Kenya Revenue Authority kargo protest yabo abuga somera se beji yo karono na high court in Nairobi ni gono ya extend the orders go tenenia mangana implementation of a finance act ya 2023 go ikali tukara Jumatatu weekend watakana just mugure tande nigaderina ekoti wana wigage komeki ruling yae ose decide ko ya Jumatatu ijikari tariki 10 go se orders jingo remain chire go se kiniki jigo tukuterwale ose for determination ibono kio mtata nigago kata kabisa ekarwa endete kurwanira mo Kenya ase ense ya Kenya nino jina babunge nigobono bagosereirie gochiko mwaka isiko omowasiri wa mangana au social labor social protection France Bore ase okoigwa ama karoera kene na bono nigesegio chikoba gati yaye naba bunge abunga bono nigo bagosereirie ko moimpichi ekero ndojena about ano mosubati yo na korengendo korna context of being the first year to snap someone's yani asatanya artikao ikana asigi karo kibunge anene kukwana amaswara aberatoto ayuara se wisara ya ye safi inaendelea katika magazetini wangeendeta sensema magazeti kwenda mwanjumo lilomete nayo na inga somera magazeti ngwakirambia mono ekerore ime Ndizi TV News wansomosi asansa media Facebook ngwakirambia mono ekerore kombwatia alia Ndizi TV News digital wekerore kombwatia gwitira sensema ya YouTube Ndizi TV News wekerore kombwatia gwitira TV ya abu ero wikaranste noje wikaranste sumati abu digereti kabisa origina kitonya konoga mangana ngende kwa sensema magazeti lakini awena bono ekoti iwe extended usendete kuburi serikali te implement ya mangana finance act ya 2023 pakali tukere Jumatatu karondo jina anagote na chasti mugure dana dena litukere Jumatatu diga tariki 10 najiba jukurina ngakibao to doji gosuka gochi bosio etoske gochi bosio nini ndo jina aliamre kerigoro ya barimu igoro ya teachers aba tenene baba barimu gosibari barase byombe bianat Kenya National Union of Teachers ni kiombegeri yakubet wana nigo bakaragotana nejinga gibatakere uchigo ikaransa semese yakubet ngeri Kenya Union of Post Primary Education Teachers ekyo yakubet nigo badana bone chinga gichekire iyo muraibu sanate tenebe sen comment wera bari muri abantu kuchi bari kuri kwemeremo wana yaikire chinga gitutakere ikaransa ne kiombegeri ko ikabarimu ya Teacher Service Commission elinde to enda to ikaransa semesa to ya mangana ito collective bargaining agreement ya 2021-2023 mwalimu ikasikwe ikiagaranere otobege tukaba ekitore goika boniga bayo nindoje kiombegeri yo golika balimu ni ogiatere na bono ngibwata mabaga at 20,000 teacher teaching jobs kerobono bakobona bono mbango chikurika bali abalimu akorengana ne kiombegyo korengana statement banyade bakobeka as a day yesterday ni ba announce na amabaga
18,000 intern teachers nigo bagochikoba posted as a junior secondary school karamatuko ari gochi bosio ase babere ase abarimu 2,000 bagochikoba intern teachers karagochikoba deployed ase school joboroso ao ime yense yaito ya Kenya no roboto getwe na korwa se ikombeki get service commission bone gaseti ya kane ya gaseti ya standard ekare otoerera bejaota no morende bejaota no momanju morende mrekrete igorobono yomobunge oli okitu East nyarde gako bwatwa e video akare komo menyorwe omwawesa bwekiombe gya Kenya Power amangana ina mrekere ngaki bono Kenya Power managing director Joseph Siro nyarde ka kwande media ka dena ya emba ntobantu mbaire tambo kero gyo nyunta abantu ba Kenya Power karo ba kore miremo yabo ya kirali tugore ndamarikwesete namrekere na abantu abange empanya ba komocheka korege kyo mobungo yo Kitu East eridaria akare koro kwa Kitu East MP tenda roni ridia ngodigere ninde iga Nimrod Mbai oyana daga komo menyorwe omwabisa bwa kurwase company ya Kenya Power abange bamajire korwe kyo korende abange niga bakare kotana yaya Kenya Power nero tira twa risk yaye ekiagera nige kare ko chayanya kona chachi Power de piri nige kare kore tiri goromano abo yobona barbatari ko kibuna ba Kenya beja dana kabene mrigdena kibona bakore meremo ba Kenya Power bakore tiri tukure kana abri tukure goro agro como majia Nimrod Mbai uyoro mobungo Kitu East itwate uno mainati omo bisoyo mokorwa sekiombe gya Kenya Power ause company ya Kenya Power oroe ni gamaga the curious okangi akamamenyo roe na bako teba korengana ne video yo kerobono mo biso ya chete kurigelia mangana incident ya korekan tikugelia matata sense meri ya Ketengera korengana na Kenya Power vicious ni gobona baterina ba konde media attack yo kerbata na no atutakubali tuarosire wakwa atuarosire wakwa mbia mana sana ndio ntomera uchumbe ina semambi yaboniga wedra sense meri ende yesimi nyori bonde ni kubordina gati yegali kunyoma na enyomba ingota gero tangana ingota gere kwewa first priority bia sana niloje hi am Iphone from Mosoje nyumbani kwanza hizo zingine nyumba kwanza hizo zingine mtafanya mkiwa pamoja yaadana haya reto agaje nyumba rende kwa komareta egana mukura pamoja mbia mana sema ndio kuzuri birengana byao mna roja seti bia abu komboka na go mantri umurobiro tuna safari kama soko wera shilingi milioni 100 mantri boigo nabo okwenda nabo kwewere biewa ao asemambi yabone star 5544 ash usogenda asema safari kama hub onyare wo kwewere milioni 1 tadi milioni 100 abone milioni yamo mede milioni 100 ni nyingi by the way ne kenaro ya lakini company ya Safaricom ni kwa milioni yamo milioni 1 si milioni 100 milioni 1 oko ebwera 1 million Kenya shillings is been and win Kenya shillings 1 million monthly gogendera ngagoshiriki abana bokwebwera asokwenda star 544 ash usogende my Safaricom app onyare kwebwera shilingi milioni 1 chiwe nyingi sana umetojibe kama noti na boko tarambaka bosonga alia otari gotacha inse tiangira na sega seti ya Day Nation yumanju modi beji ya beji yango mnyoki kabisa ngo ikiase beji ya kane karigomregedi na ninkieke omuraibuense Dr. William Ruto bakarigo kwana na ababunge anene bari bakorwa se kiama GODM omurigwasati na murigedena omuraibuense Dr. William Ruto ni gobono agenderete kweroberia gukigotara sorgongo rwanyanza anene keranya rega komerana nabo bisa gose abarai bari bachore tukoru as kiama kia ODM akirwa muranderi tukurigoro ali sense moya stita uzi tukurigoro gadia bari baikirane sense meyo Dr. Gideon Ochanda guru sense moya Bondo Caroline Momondi Super South Elisha Ondo Odhiambo Gema Bauro Korongo Verix Yalango Korangata na Mark Nyamita Uriri amona bande Kisumu Center Professor Tom Ojiende ambari bachete barenge oro baike babaikirane asige karekyo karumraibu ensaro veretina nachikotara sense meyo wiki egocha awinyo runo muraibu ense ni ganda ko beke miroberina kya ko muninto muraibu mo wasimiro mocha magoro sense meyo yage siasa
aina bugwenyara bwesomera sebeji ya gane gaseti ne ya test gaseti ne ya Day Nation ebeji ya karengei ya gatano ni gemerkedena hiring of IEBC commissioners to go on yani okorigi abo bisabari bachiko basi kyombe kebojera maneji mebe uiga ejiko gendera bosio buna yaro bereirie nimerkedena abantu 215 nigo banyara bagotoma amabaga usine banyara bagotoma liuko korigiri baga liuko chikoira ari baga liuko bomunyakerobo bwikyombe kirike bojera maneji mebe IEBC gya kirkia renge osekia bwatwe na wafura chepkati nindo chege korengana nejingwana cha kwa nyorona semeria paipatsan asimiro moja na Kenya kwanza matakeru ikanasorenga kingane ya kogenda lakini omobwa asimiro moja mbe Rusia chingwana bono ntwaro jina bakare Kenya kwanza garotena ya bono uikomoroberio yo ochikogendera buna orobereirie elinde aba Kenya banyore ekyombe kere constituted kya IEBC onyorena George Murakara uyore taraka korwa sema tarakaniti uyore asense media Kenya kwanza urenge asense moya bypatsan nigatena bono process yugo ikechi kogendera buna ya robereirie ebechi ye ndojena ebechi ya karenge ebechi ya gatanomo na gatano kabere nerie muregrede igoro ye kenyore kemo kerikanya kegosiri aba kerikanya kegosiri aba Kenya barose kenya kegosiri abando gwetera sombasukano oli okorekana sense meya rundian ururete amagima yabante meronge 5 na 52 people ase abandi 32 banda takonyora obobweni ashingitali ike kenyore ikyo kwa soma niyo bakororombistana kenyore ikyo kare korokuna kenyore kitindara litari ayega bakarode korwa sense meya gedawa kimukul ward nigo nabwabo asense meyo kenyore ikyo nigo kergo kuna kaurorande kabukondo ejoji ebinyore bina bya affected mano ekara abantu basite ogima bwabo abange kubatikano basukano yo okorkante asense meyo ya rondian serikali nigo jigosiri 5.7 billion kubatikana ne finance act ya 2023 ekareki na kegendeze koba asikambiro onyoruna nigo nandi kambire kiana chitena go ikambo kari kuteji matato karaba chikurigirina narari agendeze go korekana asense yaito ya Kenya boigo nindo jena chief administrative secretaries nigo bona ba chire oikase ekambiro gya abil usikoto ba bill ilikona bosena ki kerokera nache magega ya high court konyorabuna ya amabagaya ya chief administrative secretaries ni garima minjeyeri jiko asense yaito ya Kenya bono basugire bachire asensemo ya court of appeal gosemba chikonyoro bwene bwabo ayina alito chikonganya koru ase ekigambero ekeroke ochiko kwana igoro yokona ja kwabo beje meronko beje komi asikasediate begesedia dinationary marketimna bono ikombegeri kia ogori kabal mbiya DJ Service Commission gekorawa na commissioner ose gekorawa na CEO na shimasharia nigobono bara ribuna amabaga 20,000 naroro yochikori kabal CNC ya Kenya nido jena kupeti nigobono ya kanide President's Bay increase offer the Kenya National of Post Primary Education Teachers nigobono kubet nigobono ya kanide rais ya area nyareke crossga numurai bwense korende ni wadena nejinga kita keire gocha bai marane ne kyobegiri ori kabalimu bakwanira mangana ya CBA yabo iyo etakere gokwanirwa nakoba implemented as ANC ya Kenya kerango charara ntatuko jikokwera sensemo ya counties korende nande ngoranda sensemo yo mutumo komo sinini hegi ngwera sentundende ya kabera kerango mayana kai wakire asemambi yabone korende bare ime yo muroberio aisanya tundo masongo from Machakos County akondani yuni yure mmoja na rore ya obado kesto njari wakire buya abuo kesto bwakire buya gai bokiete se Daktari Nerianchoke wadena kuroitivo city Gusii County ni kondani tundi inba moja ona lebo mati na ata no ale memorable kurumogonga Kisii ni kondani
mwaka matembeja gesore pen au dena makimi present no arimi yumuroberio nindo jemititi nere no arimi yumuroberio aondeina no areo ikire bono jinsi jirya ngumbo anda to bwati buya ikire mensota anda to bwati buya somoroberio Ensakia buya kabisa mbona mheshimiwa mititi ase okwena kina nore ime yumuroberio bona kero ikire ngumbo abuni metena ngokorore bone mechinde yakora ende tuma osuka gojibosio Enero Ndizi TV Bansumosi ngika sensa media studio nikirudi tutaendelea katika sehemu ya magazeti ya Sentundende ya Kabere karambati gazeti ya The Nation ni gazeti ya The Standard yenda kombati to suka korende korenda sensa ya Joshua ara to tebya berata to kura sensa media yo bonchiria Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omwanchu muliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbegemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyogwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ikurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi omuremi gyata ekampani ya Sidco nigigo kumanya iguru y'echimbusuro bwate ekyo kikwama bwango na kitari kurwara buna SC Duma 43 SC Duma 490 embusuro ya SC Simba 61 nigigo konga bwango igibwe tamarweire nige kurwa rigesa igatiye kigunie merongene gwike merongene na isano chichikilo emerongo kianda asekeyemo boigo nige kurwe ndagira yetugo enyinge kigima maiga yokogesa nige koretero murimi obwa itobonene ekero kwa yesimekire boigo embusuro ya SC Tembo 73 nero nige kwama asebrenko byense gosibye iguru byembura omusyoye nigogosoa gwikalira baimemono na tori kuyirirwa numubera nige bwate ekemba egetambe ekyuki bwate kibando chinyinge na boigo giesibete buya chinyoni kitari gosaria asekeyemo niguragese chigunia egatiye 53 kwike 55 chichikiro emerongo kianda ase kampani ya Sidco nigotogokora utafiti yechimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa obotati boisaine chimbusrechi na ochire ase chi agrovet echuchire angenaye gosoa kesimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo enotisato ibere yemo enotikianda gose enotisano na ibire isano nemo isano nesato kianda isato enoti Sidco the African Seed Company migonsi bi simeke mbusuro ya Sidco eyenerenga yeligesaline Chinyagetari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko bigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic gose maternity na bogokora consultation babwate pharmacy
ultrasound, CT scan, ngokora bali x-ray, dialysis, nkubwenia bali emichando ya maino, naboigo amangana yebirole bya maiso. Uko baruo goke, gosoko baruo konene, naboigo mbabwato bukoreri, bwa ambulance, chinsemero ngibiri nenye. Mbabwate chinchira au chugwakanira, egati yabo, chire NHIF, AON Dental, na Linda Mama. Asebali yabagotumia NHIF, tibali wakana, besa chinde chigoro, magiga yoko bweniwa, buna inpatient. Naboko batarera asenyagitari yabo ya Ram Hospital iywerang'e n'ikigambiro kya Kisii Low Codes. Gusii wa Kirisimi ase namba 552 5